Hello student, today we study about Bacon. The full name of Bacon is Francis Bacon. He was born in 1561. Born in 1561 and he was died in 1626. Here are so many essays was written by Francis Bacon. Here we discuss about a single essay of study. Of study is the famous essay, a very important essay. It was the collection of 10 essays. Is one of them. It means he wrote a series of 10 essays in which this essay was written by Francis Bacon of study. It was published in 1597. If you want to read this year, you can learn the same as well as the died of Maharana Pratap year. Same in 1597 in Rajasthan history, a very fantastic day, very memorable day, that our great freedom fighter Maharana Pratap also died. The same year it was published this essay. Francis Bacon was very famous writing the essay, so he was called the father of essay. The father of essay. Also, this is the other name of Francis Bacon. Of study is very famous essay. In this essay, he totally discussed about the study of the books, which books mostly read by the readers. In this essay, he said that a study for 3 reasons. First, delight. Delight means यानी स्टडी आप ऐसी करो जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जिस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट हो और वह आनंद के साथ पढ़ी जाएगी, जिसमें आपकी रुचि हो। और रिटायरिंग या अपन कह सकते हैं अपना जो खाली समय है उसमें हम ऐसी स्टडी करेंगे when we feel lonely. So 3 aspects discussed in this essay. Start of the essay. Second one is ornament. It means those person reads only for show off, यानी वो केवल कन्वर्सेशन में अपने इंग्लिश के सेंटेंसेस और वर्ड्स को दिखाने के लिए पढ़ते हैं।
यानी whenever we discuss in a group, debate, at the time, those words we already read. So these words and sentences generally came to discussing the ideas is necessary. So we can say that they only study, they only study for the discourse. It means they want to study only show off, दिखावा करने के लिए. And third one is ability. Some persons are not to involve discussion, but they want to their study will be used in future. So they always study and accept a lot of knowledge, and by knowledge they use their study in the discussion. So according to writer, they called only a scholar. It means those one who our studies continue, although they do not have an ability to discussion, but their ability to show that he lot of studied already. It means in the sentence and words he used in writing mostly their study. But Bacon says that these studies are the different in practical life. According to Bacon, study which type, that type of the study use in daily life experience, not only access in theoretical subject knowledge, not a bookish knowledge. Knowledge should be provided out of the world through their experience and practical way. So this study is very important for everyone. Now we discuss about some person's activity according to study. Those who are very crafty person, it means very cunning person, they crafty persons, they are only study for conduct, यानी वो स्टडी इसलिए करते हैं कि वो अपनी स्टडी को वेस्ट करते हैं. बट दोस simple person, according to Bacon, they are called stupid. Those persons study only for admire, यानी वो सिर्फ उसकी प्रशंसा करने के लिए कि लोगों से बता सके कि मैंने स्टडी क्यों की है, वो दिन भर अपना बखान करते हैं. थर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट,
A wise person. Wise person. They study only for admire, but they can use in their daily life. Yani they use their study in their daily life, yeah, applicated in their daily life. So they are considered about the wise person. Now we can discuss about some books. Which books should we read or not? How much read? So three type of the persons which want to study of the books. First, some books are only tested. टेस्टेड मीन्स कुछ लोग बुक्स को टेस्ट करते हैं मतलब थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, पढ़ के और उनको इधर उधर कर देते हैं. दे कैन नॉट यूज इन फर्दर, सो ओनली टेस्टेड. They cannot follow the principle and rules of the books in their daily life. But some books are swallowed. यानी वो ऐसी बुक्स जिनको हम निगल जाए, यानी पढ़े हम घोट घोट के पीते हैं जैसे परीक्षा में पास होने के लिए, बस उतने तक सीमित रहते हैं और उनका कोई यूज नहीं करते. बट सम बुक्स आर च्योर्ड. च्योर्ड मीन्स ऐसी बुक्स जिनको हम चबा चबा कर पूरी पढ़ जाते हैं, यानी बुक जो हमें हमेशा याद रहे, कभी भी डेली लाइफ में कोई पूछे तो ऐसी बुक्स हम हमेशा याद रख सके, यानी हमारी मेमोरी को शार्प कर सके. सो दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ द बुक्स. बट वन ऑफ द अदर टाइप्स ऑल्सो, दैट इज some books, some few books which anyone to read, you only listen the summary, yani you should search only the notes and summary of these books, only follow the other person's reading. You do not want to whole books ya holy books, you only search the summary and conclusion of these books. Now, three persons are important. First, history. History makes wise man. यानी हिस्ट्री अगर हम बात करें तो हिस्ट्री आदमी को बुद्धिमान बनाती है. सेम एज पोइट्री. पोइट्री मैक्स विटी. पोइट्री मैक्स विटी यानी आदमी को क्लेवर, चालाक बनाती है. सेम एज थर्ड, मैथमेटिक्स. Mathematics is the subject by which the person is skillful, and he also trained in debate, logic and concentration. यानी अगर मैथ पढ़ोगे तो कंसंट्रेशन बढ़ेगा आपका किसी चीज पर, डिबेट करने में आप अच्छे होंगे. और यदि आप फिलॉसफी पढ़ोगे, फिलॉसफी मेक डीप,
यानी आप फिलोसफी पढ़ोगे तो आपकी डीप नॉलेज बढ़ेगी और मॉरलिटी भी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यदि कोई व्यक्ति मैथ्स पढ़ेगा, यदि कोई व्यक्ति मैथ्स पढ़ना चाहता है तो उसको वॉन्डरिंग फुल्ली वर्ल्ड, यानी उसको पूरे विश्व में भ्रमण करना पड़ेगा और वह जहां जहां भी जाएगा अपनी बात कहेगा। तो अगर किसी का ऐसा इंटरेस्ट है तो उसे मैथमेटिक्स पढ़ना चाहिए अकॉर्डिंग टू बेकन। और यदि कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा पढ़ नहीं सकता तो उसको राइटिंग में अपना एस्पेक्ट दिखाना चाहिए, बिकॉज वन ऑफ द कोटेशन गिवन बाय बेकन in this essay, reading makes full man, but writing makes exact man। अगर आपको अपनी मेमोरी शार्प करनी है तो आपको लगता है कि मैं राइटिंग अच्छी नहीं कर पाता, तो आपको रीडिंग पर जोर देना चाहिए अकॉर्डिंग टू बेकन, क्योंकि आप जितना रीडिंग करोगे आपकी मेमोरी शार्प होगी। तो मेमोरी अगर आपको शार्प करनी है तो आपको रीडिंग पर जोर देना होगा। और यदि कोई व्यक्ति रीडिंग अच्छी नहीं कर पाता तो उसको राइटिंग में काम करना चाहिए। दिस इज द essay ऑफ बेकन। हाउ मेनी?